Shuka wana mugongo. Apotre Mukeni Marcel chanza cha Nzambi. Moja na mugongo leo. Mutombo Dema. Reza walituma mumvita. Kajima kula ke bajitalala. Bintu bya mungina bewe na yibawu. Anakle Mukenji. Banu baba na kufawu. Nzambi luta kuchetu. Utakimbilia wapi Mungu wangu leo? Ah! Zambi anjigenga wewe. Bana betu bonsu bena mukongo. Njindo ambelelelu ni kanu jidika bidito. Walu bwa janda muna jetu bonsu dikadi koko. Nzambi wetu uvumunga chuma kutolela meshi. Kadi mutwanda mu. Nguyu mwa ilunga papa Kofi. Belekeka yombu moyiza kabe ilungesha. Yomba inzambi atokuchetu bwa litungeji. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Zambe nalola batela gongo. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Zambe nalola batela gongo. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Lelo dituma elegi mara. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Lelo maladi elegi mingi. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Lumumba wakafano bwalu bwagonza. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Echena wakatata wakafa Nzambi wanyi. Zambe batela gongo mbogo ya bagogo nanga imbogo. Zambe akela bola munyoso. Ebi bintu byonse. Abanji amanene. Jamani kwile. Inere mina tujina. Lusenga lwine ni mujina. Umali tunga tujinene. Umali tunga tujinene. Mukendi Yakobo. Chewa chechenda. Selesemba libanga chisamba. Zambi lutumvile kumyaji. Kalengwa mema kutendelela. Ekele ngwele muyenga Nzambi wanyi mema wa bantu bajombola. Balu bonso ya buri nimbangiri wa buri nindegelu wa mugongo twagagenga bigole. Izalele mu buhiga wagagenga bigole. Mosa wambila pale eka yimwa kumva bwala Nzambi wanyi. Reverend Pasteur David Mutombo wa Ilunga. Izalela mubuyiga wagagenga Mosa we. Mosa wambila pale Zambi izalele. Izalela mubuyiga wagagenga Anu Mosa we. Mosa wambila pale Ibwaluka. Ibwaluka izalela uko Atuje. Atujibunguke mubuyiga mwapa Tijanu we. Tijanu kuchilota tena badu Ibwaluka. Ibwaluka izalela uko Atuje. Atujibunguke mubuyiga mwapa Tijanu we. Tijanu kuchilota tena badu Iyama we. Iyama kwambula ngome bwakutumbisha Walukumbukumba. Walubumbuke mubuyiga mwapa Iyama we. Iyama kwambula ngome bwakutumbisha Walukumbukumba. Walubumbuke mubuyiga Ana betu nasha tetu nasha. Tetu mugomwe mutwakatenga Balu tukanenda. Balu tukanende Ana betu nasha tetu. Tetu mugomwe mutwakatenga Balu tukanenda. Balu tukanende ukainde Mabanji we. Mabanji yetu babadiba Tetu tushale. Tushale tukenga katuine Mabanji we. Mabanji yetu babadiba Tetu tushale. Tushale tukenga katuine chintu Anu Mosa wambila palwe. Ayiwita bato Kamwambila. Balu kayimwa kumva Chiola china chakabwela. Ayiwita bato Kamwambila. Balu kayimwa kumva Mayi kwandamuka ni mashi. Ayiwita bato Lekela yizelela. Balu kayimwa kumva Sogeli wambila palwe. Ayiwita bato Umwambila. Balu kayimwa kumva Wawamba ninde pepula d'abord. Ayiwita bato Kalmapula. Balu kayimwa Tumanzembo ni mayi muka sayi. Ayiwita bato Umwambila. Balu kayimwa kumva Bibashuka kumbushi mayi. Ayiwita bato Umwambila. Balu kayimwa kumva Etat de droit alo mukongo. Ayiwita bato Umwambila. Balu kayimwa Asayi twagake ngabenze bubibanza. Ayiwita bato Umwambila. Balu kayimwa Bantu bayakatanga benze ni bundu. Ayiwita bato Bamwambila. Balu kayimwa Bitaji bafuchisha benze ni chijinza. Ayiwita bato Kamwambila Kanulaji wakahita mukasaye Kamwambila Anayi balugutulon Pasteur Mbuidona Kabanga mwamiteo Bana Congo mopepe ya sika ekoti na mboka oyo botelema likolo misali bandi. Proverbe chapitre 29 deuxième verset. Kala muntu mwaka na ulongola musuku bantu ni basanga muntu mubiye ulongola musuku bantu ni bakenga bikole ke bali batutumba musambo yo. Ila yugumugu na nzambi ni nzambi ayakaja kuhila. Eyedi ya kwambila bana. Ila yugumugu na nzambi ni nzambi ayakaja kuhila. Mwana yedi ya kwambila bana. Ila yugumugu na nzambi ni nzambi ayakaja kuhila. Tutu kujamba mwe wanga yeba. Kujambi we wanga yeba ututu chanza muchali uyaya kuhila. Tutu kujamba mwe wanga yeba. Kujambi we wanga yeba ututu chanza muchali uyaya kuhila. Walubena bala bagafika kumukuna. Bagafika kumukuna nzambi wa yeye uyila. Mwana ibena bala bagafika kumukuna. Bagafika kumukuna nzambi wa yeye uyila kanda. Bena kongo bagafika ku Geneva. Bagafika ku Geneva nzambi wa bena kongo uyila kanda. Mwana bena kongo bagafika ku Geneva. Bagafika ku Geneva nzambi wa bena kongo uyila kanda. Tutu wanyu duwela patanyo. Duwela patanyo wale tulina wanu biga kujanza. Mwane tu duwela patanyo. Duwela patanyo wale tulina wanu biga kujanza. Taku wambile yeme yika. Le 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 le. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Chidimu cha magenga cha jigilele yo. Chidimu cha masama cha jigilele yo. Chidimu cha masanga cha bangilele yo. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Ni udi lwa makasa jila kunzambi weba. Ni udi kujikalu jila kunzambi weba. Ni udi kumashini jila kunzambi weba. Ni udi kumoto jila kunzambi weba. Ni udi muchisalu jila kunzambi weba. Mabutu mwana wa yemu uva wamba neseseseko. Mabutu mwana wa yemu uva wamba neseseseko. Wawamba neseko na seko. Ukalenge mumwani kakwena muntu wenye mawani. Ani imba imabute. Mabutu mwana wa yemu uva wamba neseseseko. Wawamba neseko na seko. Ukalenge mumwani kakwena muntu wenye mawani. Legelu mabute uwagafile. Mabute uwagafile. bamba ne bintu byonso tudi nabyo Nzambi wimanye kulwe Ababu babu bambane eyi bintu byonso tudina Nzambi wimanyukulwe Wanji kulyamba wewanga yeba Uli tutu chanza muchali Wewe uyaya kukalumwe Bantu aba bavu bambane bintu byonso tudi nabyo Nzambi wimanye kulu Majorité tudi nawo Sena mwina tudi nenda Nzambi wimanye kulu Tubaji tonso tudi natu Bililu byonso tudi nabyo Bitamba wa mono bwalwanyi Ditunga dyonso tudi nayo Atanda wonso tudi nawo Fwachi wenji kuchintu Bobu bafu bambane Bintu byonso tudi nabyo Nzambi wimanye kulwe Eyi Nzambi wanyi Wakutendelela wanyi wewe Eyi Nzambi wanyi Wakutendelela Nzambi wanyi mwakudulu wanyi Eyi Nzambi wanyi Bana bamwina kongujukila ikulu tujila Nzambi mwakudulu Eyi Nzambi wanyi Bali kwamila yenze yeyeka isinindeke dito Meya akambila Nzambi simwakimbangu kwambila kabengela Joseph akumbanyile Ibwaluka inwaka mwana mfumu waditumu kujuka Mungu asa wimana kuhulu Kwamba ni Nzambi wa mudulu asomba Mungu asengwa njukulongola bantu aba Akalambula mfumu waditunga Nzambi ngwaseu Ibwaluka inwaka mwana biuni biyole byakajuka byakamwenzela bwaluto Chibangu ditambano kumasambila ni mitendele lukelyenze jamalu wonswa Muntu ni Nzambi kati muntu wakubunda kwenzela bwaluto Kongo wa mitendele tujukila ikulu tusambila Nzambi wakweyemena wakwela muye Eyi Nzambi wanyi Chama Teresa mwongwaji wanyi Nzambi wanyi Eyi Nzambi wanyi Kendo wa muzemba papi wanyi Nzambi wanyi Eyi Nzambi wanyi Kala wakajima papi wanyi Nzambi wanyi Deleke mulenda ke bacheba Pasere kayamba mubikila Inyo sacré wa bangi Inyo sacré wa bangi utuvwa binjila Shala chimuku wa ditunga jasa kulwendu Shala e shala Soluka soluka Mwena womu mushoyi baba Shala e soluka Informateur magalabo Shala e shala Soluka Wabenga tubaji na tuyanenda Shala e soluka Fanwambila bantu Itikete muteka Mukamulumba moyo weno moyi kabidi Mukamulumba di Mukamulumba di Mwamba baluma Mwamba bakaji Lelo ewu ndituku ya musangelu wa bunyi mwa musefere wetu wa Mulumba. Dituku ditudi tuakidila Mukalenga Docteur Mitterrand Nyenge, chef wa maison civile du chef de l'État, ne disakidila ne dijingila gouverneur wetu wa province wa Lomami ne aba bonso badi muenza nabu difika dilenga mu musoko wetu wa bakwa Mulumba, musoko wabu mumulela wabwa ye mwana wa bakwa Mulumba. Nekutwela twaserikila twasanga kudi shefu wetu wa ditunga dia Kongo leo wakatangila mwanetu Mitterrand Nyenga kumone mumusangisha iye kumuteka kuluseke luende mumwanzu libamba ni chef wa maison civile de l'État nanku wachochechi tuli tusakidila ni tulitwela Mukalenga président de la République Mukalenga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moyi wa bunyi wali wa musungula umwe wa kutwetu wakele ya mwanene tulitwela mwanetu Docteur Mitterrand Nyenga moyi wajifika jenda mukula bwa bankambo benda kacha umga mwabewu mu 2019 na watu vidi ni mwanzo munene udi bamuheshe ku chef de l'État ni mwalka itutumwena moyi itumujingila ifika jilenga mukula bwa kwa mulumba kuloba bumulela kuloba budi mutuka faso kuloba budi mukwata mienza mukwata mpuku tuli tumujingila kamba difika jilenga acho chachi tetu kulesheni avuika moshi mwaditunga ndini malu manena adi mwezela pala pakuko mulumba Tangila guest house tangila class mwasi tangila mapo ani wenduwe lelo yo tukile mai mai adi batumsuka to mwambile kabidine mite wetu kutuchokuto mite wetu bakwa mulumba bani beno aba bala badini libambani woba woba mona wo kimakalezi makalezi minito woba woba mona tutekemeneni mpindi u udi hamoni chef de l'État tuko kuchicha tuko kwenza tuko kuchicha kwenza wape utujini mali manena akukwachi ni malkai kwa mani ketu ni babidima babidima aba alabe tonso aka ni matoka alabe tonso aka ni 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 ku kunato tulombani mwabujawo ebela babi kwa mulomba tutumba abantu bajimina aleka kufuta fulanga kinchana na to kufuta fulanga mwabujawo enza kubwani utwetela na semence semence eyi mbwani twikala tusumba tukuna bwani tubana bakala ibyago libyago kwa batetu batumayeni kuba kwa mulomba kibabidimu tukulomba bwase mayi ukali muhela kali kingushika tubala bababunyi kimbaji kuna mayi ato achili musesemu kali maya babweto nikuba kwanja ali bena musamba makunjira kokwina kwani mayi afika koko yonso abi mashinga tutukutwajile bakomile mashinga nabakwambikile bantu bamfumu bantenji munene wa Lomami bamfumu ni bakalenga ba sécurité ba province wetu wa Lomami bamfumu ba sécurité ba territoire wa Ngandajika bamfumu ba chefferie wetu wa bakwa Mulumba bamauni batao betwabwe betwabuka video ndindwela moyo wa disanka Ndi ndwele moyo wa disanka kadi tshiena muenda kayanyi to. Ndi ne banyananyi badi muaba eu batudi bunga nabu ku Tshinsansa benza nabu lwendu. Fatshi! Fatshi! Tututshilayi Fatshi bikaji bia bikola. Abikaji bino tutu bia president tututshilayi gouverneur wetu bikaji bia bimpa. Pinjeu njibusobwani tututshilayi pinjeu mwana wa munzubu. Eh? Mwana wa bena mutumba ni mwana wa munzubu. Mwana wa Chisambwa ni mwana wa munzubu. Murwanda ni Ngongole. Murwanda ni Ngongole. Mwene M23. Ngongole à 50%. Kadi Ngongole wa combien? Adi Congolais wa 100% tout abika chidikola. C'est ça. Njumweza byonso ebi mbwakulu lejeni mission yonso itujibumbuka ku Kinshasa kuya kukabeya kumanga kuya kumupompa kufika ni mwabeu mema kiuji chargé wa mission ayi. Alors mbwakulu vujeni mu maison civile kuluseka lomwana wa munzubu docteur mushilanga ni ba docteur bakwabu bonso mushilanga ni ba docteur bakwabu bonso nasa baba ba docteur yeki docteur mulela mema nji chargé wa mission kuluseka lwenda neno bamona mema nuji bamona yeye kakwena kabili chargé wa mission mukwabu lwa par mema to tututa ibikashi jina jani mema lini jina ja muchiluba jina ja mema chitanda iwabana milongulongo Njibula kufikisha majitu adi bangambwisha kudi Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Majitu adi mushindu kai ndulondela mwanda ngakulani meme musomba kulubanza ndi mwana basalayi biyini bingoma lubilu lubilu meme ni bankwaci bali bangambila ni president udi kubikila meme kadi president ndi mwenze chini mbama ni ndi mupendanyi bobu ni hiteku meme kwambila mwabana ni meme nganji kuya bambi ni hiteku nganji nganji kupita mwabana ni udi muyiba chintu cha muntu anyi meme ni to mwalukai china manye to mukana kunguma mutu kubangali andi fika ulumanye mwakufika kwa kahita kwa ditungu bidi barriere mito kudikumi bafika bakosa mpala bakosa mpala meme ni kwani kwashi ilu kwa mwene kimpindeo andi fika bale bamani we somba mwabo ndisomba katanti kakese nyumba nubambikili bamani bwela bwela mpala ni mpala ni kapita ka ditungu Félix Douamba ni Docteur Bruno wetu awo meme kuitabu ulungambila bwani ndi mumanye chiuji wewe ndi mushinjika kudi mumukila nkadi mukonka miaba ni miaba ndi mumwana bwani wanyi tatu Gerard Mulumba Kalemba wafu voenza mudimu mvu mumubeshi mudimu wa confiance mudimu mukole mudimu munene kadi ngenji ngondu isangombo ndi mwene meji ngakonku bambi ni wewe kidwangata mwabawo Kukwata dilembalemba meme ni njuka njijuku mwajanza bandisakale nanku udi muntangila wambe ni ndi mumanye ni mbwalu bukole butamba kadi wewa udi ni makaya manene wala nikumoyi sina ngamba bwani njungu kwebeshe to itaba chinju nkwambile chimugwedyenzeka nankwano ampe chanyi bivwa mu matuku a 20 a ngondo a 10 kimuvoyi mutwachala ku mikanda ya ordonnance muchilimu cha chinu kama 20 22 bwani nshala mfumu wa nzubu wakapita kajituna wakutangila malu enda a mujiku nikutangila malu a muchifuku chenda maison civile mumweni ngeu mfumu wa maison civile ngeu tutangila malu a munzubu mwakapita ujude chinyi balunde benze benze bishi malu kali gafita kamenda a privé kutangila kabili malu a muchifuku chenda ulumeni mwapa kwa ntombolusi ulumeni kwenda kulimumukile kwa bamama akasala kubimbadisi ulumeni bakakwenda mbakuchitolusi ina malu onso awu ipanga akasala kuatangilanyi kadi chef de l'état odoamba ni mema Tshisekedi Tshilombo kianu bakwantombolu bena bimbadi ne bena kuchitolu kiba bangele tukande to bantu bonso aba bangele tukande nanku lwamba bwani tamiteo ambula mpala tangila bantu bonso bwalu bonso abo nanku bali mfami wani meme fetibe ye ujwamba ni le peuple da le peuple da ujwamba ni tushindika chilungu atilangu cha le peuple d'abord abu mwalu bwa wakumpala ndindusakile ya bunyi bwa mune bafika bwa kukumba jijani bwalu bwibidi ndindomba umwa kutudi wakulu mwabeo anuvija bitupa binena ya maison civile mudimu wa maison civile mudimu kayi mene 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 panya paye kwakula nindomba mukwabo wakutudi anuambile ni chitudi bakendela ketu nga kachinyi nchitudi benza nchinyi twasakilayi tudi bana bokolo kutangila midimu ivua chef de l'état mushiya mukatshi mua dienzeka bualu badi bamba ne ok bualu badi bamba ne lukalu lumuhela kaluena bua kudila kudibuku to. Merci beaucoup. Alors bu maison civile numéro 1 wambini tuyayi atuafiki kudi midimu idi mfumu wa ditunga mushiya mutshimenga tshia Mbuji-Mayi badi basa école badi basa l'hôpital kudi njila mine idi mukatshi mua dienzeka. Alors ndi mujadika ni nene population nudisire ni bintu abi bidi mukatshi mua dienzeka. Ok alors kiti tubili balwa mbua kutangila mushindu idi bienzeka. Eyo ndi mumva nudi ni raison nudi ni raison. Ok alors twafiki kumupompa twasanga ni kudi chikumbi chili babikila ni cha ng'omba ni cha mbuji ili mukatshi mwa dienzeka. Ndimana ni bwakwetu kuleku atudi balwa mbwakule kulwambila ni midimu ya lusekelu idili cha bwakubanga bwalu bwani badi babanga mudimu ku province ni province kabela bwakwenza malu amwela musangu mwela to. Alors ndi mujadika ni bana ba munganda njika mbantu batu ni disanga dia buni mbantu ba moyo muimpa ni mbantu batu ni lutulu kabidi. Alors bumulu ti bantu badi lutulu njima ni lutulu alu nilu luhesha chintu chimpa nelu libashilangana ni province amikwabu nelu di bantu bakuleja ku bantu nelu di bantu badi ni menja buni bikolo kalo tu bantu ba désordre to twasa kijilaye zabya mutulongulana. Bungi ya mwabeo ni bavulukanyi tulasakayi tuva mwabeo tuva twa tuva kazubu kabulaba mwabo bavulukanyi tikakwabo kakayi kansongo to nanku twetu kulwa mvita ekole mwabe sidi bidisi prefe watumunigila wetu sambuka tukamwene moyeyo nanku chindi ndulomba kichidi Felix Antoine Tshisekedi Mulomba koku mudimu wajenza enza ayi mudimu nenu bonso nudi bampete mwabawo kuntwajile tuve ni ntatu bya bungi bwa kwasa tulasa etu nudi bavuluka bimba kadi nenu kuitaba mwakwambula lusenga kwambula nsakabwa bamabwa bambula kuzaza tungulukayi ni lungenyala abu mbwalu bwimpa butamba bwalu bwibidi nene bakwangambwa kabanu jigi chikondi cha masungulangala to kabanu jigi to nudi bampetayi twachibe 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 kabanu jigi to nudi bampeta enzayi mudimu londayi bwali bumwefele nulumanya lusumwini lwa kanyonyi kazolwanyi badi bamba bisho nilikukuchilaba chaya chibimpanyi lwasakilayo. C'est ça, non? Disanga didi mwakubeta yani meme munye mumvu bwani bakabasaka kwa bakalasa mwabio binti byonse binjile nukudi kuli Tshisekedi kimutumina nkwa ambadi institut James banonganda muna to bwali bidimbi ka bita bungi kalasa ka tuba banga ensemble ki mo mwanyi chanson chidi mo muchi nodi bafuluka bwani ma fenêtre anu wakubwele mwabe okomeza ngondi yanga kunsu kudi kwa kwa tata Stefano koka nibafulukanyi nibafuluka kadibidi nende kanwenza mudimu bwachi tuluma kwita maganda mishindu kayi. Balu kwajkama, balu kwajani. Bwana Kasai wabale Kasai wetu musalabu lusimwinobela Bomunembwa byakusula jimlaba Jila yakwendela kaitenalala Kabjimbwa nkashala mulumo balama Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Tindesha Nembu yonsi ya Kasai chalantia Naya kunwa akajirako Bantu ekunina mai mulu Anane msusu kabayinebila Inyan kananga bantu lelwe kusanga Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Chileja Songa kashi mikanyika chindumba bana Mubili wa mukashi kauchena kane Basabana ubatana umbe Ibwelele jabantu kachena kubala Kakwela bakunyenga byonsi utuna Bakushia mundikenga katikukwija Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Tileja Balongi balipenda maploma mubyansi Midimu ya kukwata ijipelibana Byakujambi banda mushinga bwa bikati Wanjila kupana bitali bikwingi Italiye kupita wakasubita kina Bantwe kubyafa bantwe pita Kucheketa mu maboko kabaija kwamba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Tileja Bene taxi ba mwanga diva Bene tutuba twabu mwanga diva Bene matanda babengi mwakwa Wakola bwatali bali kwasaku kwaku Bakabwa bibaka ba mwanga diva Ijinga jabonso kumwangala mumuso Kumwangala ekushila mikankulaba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Tileja Chisemuna ambula chisemuna uji Bantu kupata kumisangi mutukuku Nuyaya penye kukatanga nguku Tuya kubantu tukenza mukoyi Kuti sasa tukasala wewa Netukana chiteku muchikuneza ula Meshi netushama kenene nibowa Kasai twashiri mikankuzokola Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Chikolole we Nuni wa samba samba Chikolole Nuni wa samba samba Sambila wa londa bena kwabwe Chikolole Nuni wa samba samba Ela penye Tamba wa bakashama Ela penye Bena malaba babenga Ela penye Tamba wa bakashama Ela penye Kwetu kulaba mukunza Naba mukunza ne mashia bantwe Ela penye Kwetu kulaba mukunza Kanza mukunza ne mashia bantwe Ela penye Kwetu kulaba mukunza Mazambala mukunza ne mashia bantwe Ela penye Kwetu kulaba mukunza Ibaya mukunza ne mashia bantwe Ela penye Kwetu kulaba mukunza Enda mukunza ne mashia bantwe Ela penye Kwetu kulaba mukunza Sai mukunza ne mashia maduka Ela penye Kwetu kulaba mukunza Seru kipita mukunza ne mashia maduka Ela benye kwetu kulaba mukunza Ipendo kupita nesuki ya kumutu Ela benye kwetu kulaba mukunza Bena kongo kweza yitinanga mu mitima Ela benye kwetu kulaba mukunza Kwetu leza yitinanga za ditunga Ela benye kwetu kulaba mukunza Bena kongo menya yibalwisi balelela Ela benye kwetu kulaba mukunza Masai wetu tweza ibonso chintu chimwe Ela benye kwetu kulaba mukunza Chikolole nyonyi wa samba samba Chikolole nyonyi wa samba samba Chikololwe nyonyi wa samba samba Chikolole nyonyi wa samba samba Samila wa sabuka lumilanje Chikolole nyonyi wa samba samba Samila wa sabuka muwaye Chikolole nyonyi wa samba samba. Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Tsholawetu TV. Kwetu kakuziminto. Franck Tsholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Tsholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Tsholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Tsholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous.